So hey guys, welcome to my YouTube. So hey guys, welcome to my YouTube channel, Dipen Singh The Vlogs. Non abang ke Q&A video lo. Lapen ke starting lo de Q&A video abang, lapen non video shoot abang ke di Samsung A32. Camera abang ke koson ma, non itum comment section along pachini tha, lake neli gopon kimi lang de. Lapen first video vlog abang ke la Samsung A32 pen. Lapen non pini abang neli Q&A video along kepu ponji lahenlo, neliphan subscribe tha, lapen ke neli channel ta nanghumri tha. Lapu dopiklo, lapen ke kosonson ma dopiklo, lasi arjulo non kecheng pen, lapen neli subscribe tha pu channel tame neli subscribe tame ikpo, lapen non kecheng abang ke lapenlo, Jirjir Vlogs. Neli channel ta nang subscribe tha, Jirjir Vlogs. Lasi nanglitum tame la Jirjir Vlogs pu along nanglitum subscribe tame iknon, lapen like, comment and share tame iknon, nanglitum tame, aro neli tame subscribe tame ikpo. Lapen non adunthu comment abang la, na, Vikas Vishal Vlogs pu lone, lone ane tekra le. Ya tadi reading up an thek tadi. Labang ke new subscriber, neli channel ta nang subscribe tha bro. Okay, neli tame subscribe po, lapen nanglitum la new viewers an tum tame subscribe tame ik tha de, la Vishal Vlogs along. Lapen nanglitum tame subscribe damnon, neli tame subscribe po, lapen che-support saroi nang de. Lapen ke inut abang ke West Production Karbi to, new subscriber. Choro lo West Production Karbi, neli ta West asor mati di, che-support saroi nang de ho. Ansta lai West East abang homan che-support nang de ho, don moli tum. Lapen ke Ejang Videography Gallery. Ase avedet bo, akehai pu. Ahok, labangso video abang ase ave. Mane pu-an chat ni. Pu-an memory aphan puson di, keche-upload thu. Re-upload pi alai. Alam abang ke neli laso video abang aphrang upload alo, te non abang ke la track pen abang di, pu-an just memory aphan di, re-upload thulo. Ase abang, jongsi labangso video abang lang-ik pute hala I button along langnon, I button alongsi dolo. Lapen ke Karbi MR Gamer yo. Chelai pik lake. Neli camera nang mati di, neli bongso alongsi poisa kehang 500 lasi. Poisa nangchehang lo ta, comment section along ta di. Poisa nangchehang yo. Poisa nangchethon non ko 500 tang ho. Thanampo, nangthonpo dei bang ho. Lapen ke Rajiv Engleng yo, neli channel along nangkehumri. Ning cherong piklo, neliphan pu-an nang support dun apot, Rajiv Engleng. Langmesen lo. Lapu le klempon bamot choro lo, ik Rajiv Engleng dei ho. Che-support saroi nang. Neli tame nanglitum aphan full support lo. Lapen abang ke Thomas Ronghang. Wow, langmepik lo. Neli ta labangso a-music along use longpo bo vlogs aphan. Okay, use non, labang ke free background music lo. Labangso dun abang ke neliphan Christian Teron si nangpi labangso dun a-music abang ke. Lasi nanglitum ta use long, la use longlo nanglitum abang la free background music abang ke thangthelo pi longlo. Christian Teron si neliphan WhatsApp along nangpi, neli WhatsApp along hanglo, lasi nangpipilo. Lapen ke Derjan Timung, adim domepikji, adim domepikji. Support from Hojaipur. Okay, choro lo nangliphan ta neli full support lo. Lapen ke moning sitame chetong sinang YouTuber meet along dei ho. Bikram Karbi Vlogs. Kedo beta Bikram Karbi Vlogs tame support dam ik tha, neliphan sitame lasi 3 GB net pack nangthappi, mane 500 subscriber pleng lote neli net pack nangthappi pi la, anke neliphan 500 subscriber papleng pidunlo, cherapdunlo, lapen ke neliphan abang hedi 3 GB net pack nangthappilo, lapen ke Felison pen han 336 GB lo nangthappi, lam abang ke. Bikram Karbi Vlogs comment abang ke, kadokave ta neli channel ta nang subscribe ik tha, cherap saroi nang, okay. Nanglitum tame subscribe dam iknon, like, comment and share non, labangso YouTube channel ko-an ma neli pupon la Q&A along subscribe tha aphan tame description alongsi link dolap do dei ho. Lapen ke pini video abang la-an chotlo, lapen ke dome thakme, lapen neli tame exam dokok yo, neli si vlogs abang vangthu paklang un-edetlo, vlogs abang sitame, lapen neli non next abang ke nanglitum langmesenji, nelitum non kematha bom ke asonlo, nelitum album sitame shoot di pi-etlo. Lasi nanglitum sitame nang ardi nangpidun ik tha, lapen like, comment and share nangpidun non, jongsi nelitum ta pilo pulangte. Lapen non abang ke Samsung A32 video lo dei lake, camera abang ke. Lapen non ik room si do la phu, he mobile pen. Phu hem si do yo, mane video shoot di pi-etlo he. Lapen ne phone camera man mati yo, Vivo Y11. La screen na kahan, lasi ne methang video pen selam anda do, phu video pen, phu mobile pen lo. Lapen ke yo. Methan, doggy, doggy, dogo, dogo, yo, dogo, pu do hem methan lagi yo. Dogo, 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 dogo. Lapen ke ne channel along si kevang chenglang pote subscribe, like, comment and share ante. Dipen Sing Ingti Vlogs. La-anchot lo pini video along ke. Next video along abang le chetong si nang dei hok don marli atum. Lasi atum thak ni bye bye and happy Karbi New Year. Labangso video abang neli tumi si piji pu tame pi neret lo tumi abang e. Pini si pirong lo tumi apor pada. Dei hok, atum thak ni. Kardom.